Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 13, a neu 18 pan 23 ciang. Tua ahih ciangin khaici vawhpa tawh thugentehna in bang hong hilhcian nuam ahi hiam cih na ngai un. Mi pawlkhat in vantung gam thu za napi-in telcian lo uh ahih manin dawi gilo khat hong pai-in a lungsim sunga kivawhsa thu a lakkhiatsak hi. Hih bangte pen lamdunga kia khaicite ahi uh hi. Suangtamna leilaka kia khaicite pen Pasian thu za-in lungdamna tawh a sangpahte ahi uh hi. Ahi zongin tua bang mite in zungthuk kha lo uh ahih manin tawmvei sung bek a um mite hi uh a, Pasian thu hangin haksatna le bawlsiatna a thuak uh ciangin a tawpkik pah mite ahi uh hi. Ling laka kia khaicite ahih leh Pasian thu za napi-in leitung lunghihmawhna le hauhnopna hanga huaihamnate in depgawp ahih manin gah a gah zo lote ahi uh hi. Ahi zongin leihoihna ah a kia khaicite ahih leh Pasian thu za-in tel thei pah a, gah a gah mite ahih manun pawlkhatte a zah 100, pawlkhatte a zah 60, pawlkhatte a zah 30 in a gahte ahi uh hi, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.